tere , testin , mikrofon töötab , aitäh nende ilusate sõnade eest . kogu sellist vastutust ma kindlasti enda peale võtta ei saa , et neid inimesi on olnud palju , kes on olnud selle juures , et see teenus on tegelikult nüüd ellu rakendunud . ja , ja täna ma siis teen sellise lühikese sissejuhatuse sellesse , et kuidas me siis oleme jõudnud sinna , kus me täna oleme ja ma panin mõned sellised võib-olla olulisemad sellised milstoned ka siia kirja ja , ja natukene räägin teile siis sellest ajaloost ja räägin ka sellest , et miks siis üldse perelepitusteenust oli oluline siis sellise riikliku teenusena looma hakata . ja alustame siis aastast tuhat üheksasada üheksakümmend seitse , kus tegelikult koolitati esimesed perelepitajad . Äh, siis äh, brittide abiga , et nemad meile tulid appi äh, perelepitajaid äh, koolitama . ja , ja tegelikult äh, nagu te näete , siis siin on selline päris pikk hüpe , üheksakümmend seitse , järgmine suurem punkt , mis ma olen pannud , on kaks tuhat kümme , aga tegelikult sinna vahele äh, jäi väga palju tegevusi , et äh, koolitati mitu gruppi perelepitajaid äh, lepitajate ühinguga koostöös teenust kasutati erinevate nii-öelda projektirahade toel , koolitati ka kohtunikke ja , ja tegelikult tehti selliseid muid tegevusi , et , et see perelepitus Eestis üldse saaks kanda , kinnitada siis kaks tuhat kümme aasta jõustus lepitusseadus , mis tegelikult andis sellise olulise raami üldse sellele , et me tsiviilsuhetes saaksime hakata lepitust kasutama . küll aga perelepitust kui sellist selles seaduses veel ei reguleeritud , küll aga valmis perelepitusteenuse kirjeldus , mis siis sisuliselt tähendas seda , et et kohalikud omavalitsused küll niimoodi samm-sammult hakkasid seda perelepitust pakkuma ka selle nii-öelda kirjelduse toel , aga ka tegelikult siis ei olnud veel sellist selget rahastusskeemi ja mudelit , vaid iga kohalik omavalitsus siis enda sellise entusiasmi pinnalt seda teenust ka pakkus . jõuame aastasse kaks tuhat kuusteist , kus valmis siis perelepitusteenuse väljatöötamiskavatsus ja seal tegelikult pakuti välja ka erinevaid lahendusi , kuidas võiks olla teenus korraldatud , et kas sellise tsentraliseeritud lahendusena , kuhu me oleme jõudnud praegu või siis kohaliku omavalitsuse pakutava teenusena . ja tol hetkel , kui ma mäletan , tegelikult jäi see nii-öelda kaalukauss sinna , et ta võiks olla kohaliku omavalitsuse pakutav teenus nüüd järgnes selline pikk maad , mitu aastat , kus tegelikult seaduse tegemisse ei jõutud ja neid põhjuseid oli siin erinevaid , ei olnud ka sellist poliitilist soovi ja tahet ja , ja võib-olla ka võimalust teenust sellisena reguleerida , kui siis kaks tuhat kaheksateist aastal peast enam ei mäleta , kas see võis olla kuskil seal keskel või lõpus , maandus siis minu lauale ülesanne töötada välja perelepitusteenuse korralduse rahastamismudel ja see oli tegelikult tore aeg . me võtsime kampa ka justiitsministeeriumi , meil oli kolm asekantslerit , Rait Kuuse , Kai Härmand ja Viljar Peep , kes niimoodi väga jõudsalt meie selja taga seisid ja , ja hakkasime seda mudelit siis kokku panema ja tegelikult ma ütleks , et see selline mudel oli meil , sisuliselt hakkas valmis saama , kuniks siis kaks tuhat üheksateist aprill tuli meile uus valitsus ja see selles mõttes oli ka selline põnev , aga , aga ka selline ärev aeg , sest et loodi ka rahvastikuministriportfell , mis tähendas seda , et perepoliitika liikus siis Sotsiaalministeeriumist ära Siseministeeriumi haldusalasse ja rahvastikuministriportfelli ja , ja põhimõtteliselt oli siis selline aeg , et minister oli küll olemas , osakonda veel ei olnud ja me justiitsministeeriumiga siiski tegelesime edasi selle perelepitusteenuse nii-öelda korraldusmudeliga , kuniks siis lõpuks tulid ka inimesed sinna osakonda , kes siis meiega koos hakkasid seda , seda nii-öelda edasi tegema . kaks tuhat üheksateist lõpus me käisime ära ka valitsuskabinetis , saime sealt otsuse luua riiklik perelepitusteenus selliselt , et seda juhtis siis selleks hetkeks siseministeerium ja sotsiaalministeerium ja justiitsministeerium olid siis kaasvastutajatena ikkagi nii-öelda kambas . ja , ja nüüd kaks tuhat kakskümmend aastal meil siis oli võimalik alustada ka Norra projektiga ja , ja , ja nii-öelda saada tuge selleks , et seda riiklikku teenust hakata looma , luua siis nii koolitusprogramm , koolitada esimesi lepitajaid , tegelikult teha ka palju tööd selleks , et , et see teadlikkust lepitusest hakkaks kasvama . ja , ja , ja siis kakskümmend aastal käis ka selline tihe töö siseministeeriumis , aga muidugi ka meie majas ja ka justiitsministeeriumis , et seda nii-öelda seaduse eelnõu teksti välja töötada . kuniks siis jälle kaks tuhat kakskümmend üks jaanuaris tuli uus valitsus , mis tähendas seda , et perepoliitika teema jälle riburada mööda sotsiaalministeeriumis tagasi ja meie selliseks suureks ma ei tea , väljakutseks , üllatuseks äh, oli perelepitusteenus siis uue valitsuse saja päeva plaanis , mis tähendas seda , et kui nüüd kakskümmend üks aasta jaanuari lõpus valitsus asus tööle , siis tegelikult veebruari alguseks äh, või kuskil seal keskpaigaks oli saja päeva plaan koos ja aprilli lõpuks oli mulle ülesanne viia see eelnõu siis äh, või saata eelnõu kooskõlastusringile . ja ma mäletan , et see oli selline ka ärev aeg selles osas , et eelnõu läks kooskõlastusringile selliselt , et me veel tegelikult ei teadnud , kas me saame rahastuse . et äh, seal oli ka selline klausel sees , mida rahandusministeerium palus igal juhul sisse panna , et teenust on võimalik rakendada siis rahaliste vahendite olemasolul . ja , ja lõpuks , kui siis äh, septembri lõpus me saime valitsuse heakskiidu , et teenus tuleb , raha tuleb äh, , raha me saime isegi tegelikult äh, rohkem , kui ma olin lootnud põhimõtteliselt saime kõik , mis me küsisime , nii et see oli , noh , see oli tõesti , see oli töövõit ja , ja , ja , ja noh , lõpuks oli selline tunne , et kas me noh , päriselt teeme selle asja ära . sest ma mäletan , et kui minu lauale tuli see , et nüüd tuleb hakata seda perelepitust uuesti ajama ja ma tegelikult inimeste , noh võtsin uuesti kõik koostööpartnereid kokku ja noh , läksin jälle selle jutuga , et tere , et sotsiaalministeerium nüüd soovib jälle hakata seda teenust looma siis need pilgud , mis mulle vastu vaatasid , ei olnud väga nii-öelda lootusrikkad , sest et sotsiaalministeerium oli korduvalt käinud sellesama jutuga , aga , aga kahjuks ei olnud võimalik seda asja ära teha . nii et kui see valitsuse otsus tuli või see seadus nii-öelda valitsusest edasi Riigikokku liikus , siis , siis oli selline tunne , et see on juba peaaegu käes . järgnesid siis ka erinevad arutelud Riigikogu komisjonides aga kakskümmend kaks november riikliku perelepitusteenuse seadus sai vastu võetud ja esimene september kaks tuhat kakskümmend kaks see sai ka siis rakendatud , nii et teekond on olnud väga pikk nagu te näete ja , ja mul on hea meel tegelikult ka selle üle , et sellel ajal , kui riiklikku teenust ei olnud , siis on väga paljud kohalikud omavalitsused võtnud ka perelepitusteenuse pakkumist enda peale ja , ja tegelikult võimaldanud seda ka enda peredele . ja nii-öelda kolme sõnaga sellest ka , et miks siis üldse see perelepitus ja , ja , ja miks me siis ei vaidle neid vaidluseid kohtus , et , et miks meil on sellist alternatiivi siia kõrvale vaja . ma arvan , et ma küll teile ei pea seda ütlema , aga , aga et oleks ikkagi korra veel välja öeldud . väga selgelt näitab teiste riikide praktika ja ka uuringud seda , et , et perelepitusel on väga selge positiivne mõju just lapse heaolule kohtus aastaid vaidlemine lapse heaolu kindlasti ei toeta ja enda praktikast näen , et väga teravate vaidluste korral lapsed väljuvad lõpuks sealt vaidlustes tihti psüühikahäirete , käitumisprobleemide ja kõige muu halvaga , mis sinna kaasa võib käia siis on , näitab ka seda , et need tõenäosused kokkulepetest päriselt peetakse kinni , on oluliselt suurem . seda eelkõige seetõttu , et , et kokkuleppele jõutakse ju koostöös ja tegelikult keegi seda kokkulepet peale ei , ei sunni , aga oskusliku nii-öelda tööga siis suunatakse lapsevanemaid õigeid otsuseid enda lapse huvidesse tegema ja muidugi ka sellise riigieelarve mõttes <laughs> oluline , oluline punkt , et , et head tulemust on võimalik saavutada oluliselt väiksemate kuludega . et kui arvestada seda , kui palju kulub ka kohtumenetluses ressurssi mitte ainult kohtuniku töö , aga kogu siis äh, nii-öelda menetlusgrupp , kes seal kõrval on , siis äh, , siis need nii-öelda ressursikulu on oluliselt väiksem perelepituse puhul ja , ja mida me siis tahtsime tegelikult , vabandust , saavutada selle riikliku teenuse loomisega . ma panin siia ühe villu kõve sellise väljavõtte ka ühest artiklist , et äh, siis kui me seda nii-öelda teenust lõime , siis ka Villu Kõvega me paaril korral kohtusime ja , ja tema oli hästi seda usku , et tegelikult kõik perekonnaasjad tuleks kohtutest välja saada ja kohtunikud ei peaks üldse selliste küsimustega tegelema . ja , ja siin võikski olla perelepitajatel ka selline suurem roll ja tema on ka öelnud välja selle , et , et võiks olla eraldi lepitusorgan selliste nii-öelda vaidluste lahendamiseks ja sotsiaalkindlustusamet nüüd seda lepingu lepitusorgani rolli ka tegelikult täidab aga eesmärk oli kindlasti ka see , et meil oleks võimalik tagada üle-eestilist kättesaadavust , et seda sellel hetkel ei olnud ja , ja eks see kättesaadavuse nii-öelda tagamine on veel praegu ka üks selliseid väljakutseid , aga , aga kas on kindlasti muutunud paremaks . siis teine osa ka see , et me saaks perelepitajate kvaliteeti ühtlustada , et meil oleks ühetaoline selline õppekava ja nõuded siis oli kindlasti oluline ka sellise ühe kontaktpunkti loomine nii kohtute jaoks kui ka tegelikult inimese jaoks . ja , ja muidugi oluline , et selline teenus oleks kättesaadav , tasuta ja , ja õnneks selle eesmärgi me täitsime ka väga suures ulatuses . tegelikult prognoosisime neid kulusid ka selliselt , et mis on minu isiklik unistus olnud , et kõik nõuded oleks võimalik lahendada perelepitaja abiga , siis nüüd esimesest juul- juulist , vabandust , on ka hooldusõiguse nõudeid võimaliku perelepitaja abiga lahendada , küll aga veel mitte täielikul määral , et loodetavasti me jõuame ka selleni ühel ilusal päeval . aga , aga raha sai ka planeeritud selliselt , et tegelikult need kõik nõuded sinna sisse kenasti mahuks ja , ja ka oluline see , et , et need vanemluskokkulepped oleksid ka täidetavad , et me tegelikult ei pea neid käima veel kohtus nii-öelda pitserid peale löömas ja võib-olla ka selline kõige olulisem eesmärk on olnud ka hoiakute muutmine , et perelepitus seda rolli kindlasti täidab , et , et me peame jõudma . me peame jõudma vanemateni sellega , selleni , et , et , et need , kui need suhted lõppevad , et siis tegelikult see vanemlik koostöö seal on väga oluline me ei peaks käima vaidlemas , üksteist tükkideks tõmbamas , vaid tegelikult jõudmagi rahumeelsete kokkulepeteni , et siis lahkumineku peale lahkuminekut ikkagi nii-öelda ühiselt lapsevanematena edasi sammuda ja ma usun , et , et teie , kes te siin olete , aitate väga ilusti ka neid hoiakuid muuta . nagu me teame , siis hoiakute muutmine on pikaajaline protsess , aga ma näen , et need algus , algus on tehtud ja isegi mitte algus , ma arvan , et me oleme jõudnud juba päris kenasse kohta sellega , aga tööd on veel teha ja ma näen , et et aina rohkem erinevatest teemadest me peaksime jõudma sinna , et me proovime saavutada kokkuleppeid ja , ja kui me ise sellega toime ei tule , siis on meil õnneks professionaalsed perelepitajad , kes aitavad seda teha . nii et minu poolt on tänaseks kõik . soovin teile toredat konverentsi . loodan , et proovite siin täna tutvuda mõne inimesega , keda te veel ei tunne saate ka häid kontakte ja , ja nautige tänast päeva ja mul on hea meel , et te olete kõik lepitususku . aitäh teile . aitäh , Liis-Altar Aak ja sotsiaalkindlustusameti poolt ka väike kingitus .